tervitused äh, . hästi kiire portfelli analüüs siin jälle . täna vaatame Priidu kontot . ja selle jaoks ma jagan siis oma ekraani . vaatame jälle kolmanda osapoole statistikat nagu MyFXbook . ja , ja MyFXbook on siis loodud selleks , et me saaksime reaalajas jälgida oma konto andmeid see on ideaalne tööriist kauplejatele , et jälgida , kui palju neil traudu on , kui palju nad kasumit teevad , hoida ennast kursis , ühesõnaga , mis su kontos toimub <laughs> . ja seda siis tänu nagu, kolmandal osapoolele , kes ei ole seotud ühegi maakleriga , ei ole seotud meie ettevõttega ega , ega üldse millegi muuga , et ta ongi täiesti nagu , nagu maanteeamet autodele on . nii ja siin me näeme siis , et deposiidid olid neli tuhat seitsesada kakskümmend kuus koos krediidiga . ehk siis konto oli ligi viis kilo . muidugi mitte kohe , mitte kohe alguses , alguses ikka varbaga vette ja siis hüppad pommi , eks ju . aga , aga tänaseks on nii palju . ja , ja tänaseks kasumit , keskmine näitab seitse protsenti kuus . ja , ja Priit on olnud meiega üle kahe kuu juba kolmas kuu jookseb ehk siis tulebki keskmiseks seitse , maksimum dravda on selle aja juures kuusteist protsenti . alustatud see konto sai Flashiga . siin on näha ka , et , et , et Flashi sihuke kõikumine , jõuk , jõikumine on sees . aga mm, Flashi tehingutest ei ole suudetud veel välja tulla . et need euro OSD-d on siin miinuse sees tohib lihtsalt ära oodata , ega siin ei olegi . ja , ja samal ajal Priit on suutnud käsitsi manageerides kontot teha ikkagi üsna tubli kasumi . et , et müts maha pridu ees ja ma tean , kuidas ta teeb , ma tean täpselt , miks ta seda teeb , mis ta strateegia on . minu arust see on küllaltki geniaalne strateegia , kui kasutada õiget riskihaldust ja kuna tal parasjagu kontol rohkem tehinguid lahti ei ole , siis teoorias on isegi kõva kolm tuhat eurot on vaba maad . aga , aga see inimene kaupleb isegi kolmesaja eurose kauplemisruumiga ja suudab ikkagi teha väga tublit kasumit . et , et niikaua kui sa ise hulluks ei lähe , kui sa tunned , et sul on see distsipliin , siis okei okay. . kui sul ei ole distsipliini , kui sul ei ole kogemust , kõigepealt loomulikult mindset'i ehk siis mõtteviisi harjutada , treenida ja , ja alles siis võib-olla mõelda demokontoga kauplemisele . et Priit on kogenud , Priidul on varasemad kogemused krüptovaldkonnas ja , ja võib öelda , et ta teab , mida ta teeb . kuigi ta on Foreksi suus . aga , aga sellegipoolest on saavutanud väga eeskujulikke tulemusi , seda väga konservatiivsete seadetega . et , et, et , et siit me saame näha ka , et enamus tehingud on kõik null kuni null neli , onju mis , mis ei lähe üle sellest , kui suur ta konto on . vot . ja , ja siin me näeme ka siis äh, kuu põhiselt , et oktoobris väga midagi ei toimunud , ikka katsetasime vett , vaatasime , oktoober oli ka sihuke poolik kuu . et oligi seal ainult kuu lõpp . ja siis novembris seitse , detsembris seitse ja jaanuarikuu on veel poolik , aga meil on juba kolm pool protsenti jaanuaris ka tehtud , et et jaa , müts maha pidu ees , hea tööbriit . ja ega siis muud midagi , ülevaade antud ja, ja loodan , et keegi sai siit väärtust , keegi sai siit mõtteainet ja võib-olla ka motivatsiooni , et endale see konto tiksu panna . sest et isegi kui alustada mingi mõttetu summaga , sul on võimalus ajas raha juurde panna , samas sul raha ei ole kinni , et kui su auto läheb katki , saad seda raha sealt ka välja võtta . mis on minu jaoks sihuke südamerahu . vot aga ega siis midagi , kui , kui aitäh vaatamast ja tipus näeme .